कितनी मस्त है हमारी गाँव की नज़ारा, देखते रहो दिखाते रहेंगे हम, दिखाते रहेंगे हम। Mising réngam raijé, nolu appíng kolop kumpasudung, ngo GK Bori bí. Silo émpéi ya ekjon ko ngom mélokon nokop gan motéi, gan mopotéi, gan mopotéi, gan taldíng siyébo méngkín mamínna émna lurak kapé silo gan mobikap gírak bona édém aru ajjoko silo video pé édém bonai líkpopo émna bonai nam mabona ngokké séna odokké angolukop doying kamana silok video sok doying odokké gítang gítal ngoluk do:lu sok jaga dé him ajjoko léngkan kap gíha ngolukké ngoluk do:lu sé dekko oinu do:lu kémpé Assam type RCC building bulu dek sodlai bulu kamang ngomsin hampo ísing aling dekko dung kangkíta Mising réngam dekko ísing amíng kangkanora aru ísing amíng duyémílo do:lu lok tani ain aipé mépurak aru ngoluk do:lu sok leader kídé songothon kídé aipé strict dak, সেইটো কাৰণে ísing amíng émsin bagampé témomo aru ísing amíng ém aipé lemodak, সেইটো কাৰণে ngolukké sé aipé ísing amíng dubona aru édém bulum সকলো গাঁৱতে aru appíng leader songothone bulu édém bulum pé édé ísing amíng ém bulum lemo pénam bona কাৰণ ísing amíng kamamílo ngolusin kama. Odok bulu lang ngoluk leader kísa témoma, সেইটো কাৰণে ngoluk ísing amíng aipé bajana ngoluk do:lu dé. Katé luta Mising réngam. Aipé kangkanna ngoluk do:lung kísa kangkíto. Hampo ísing amíng aipé dung. Odokké kangkíto. Katé luta odokké Mising réngam. Nolum ngo silo mestin gan ko mobi émna mél gídak bona. Odokké katé luta nolu katimapé. Tatpon gan ém talli dang mílo édémpé lupai bone. Pépang mesti pépang ngo guitar sokki guitar émsin bomna gídang ngo guitar sé aigam mabona sound sin kamam pila Mising réngam yampo pé YouTube channel lok poisang ko pamílo aru nolu ayala ngo guitar ektang ko repomna mélung émpigél édém sine relama bilung ngona. Odokké katé luta Mising réngam gípíyé bong ngona. Gípí danja bajjo komulai. Nolu katé lulang ha. Gípí tak borok ngona. Owe gítat gítat sulai pamang akang. Ya bulu kumso gípí tak ba. Ngolu ya bulu. Ya hi émtokai. Hi. Ngolu abu sém support lang. Ngolu nati sém support lang. Thank you, thank you. Supak nolu Mising réngam nolu pak danger pé tatpon gan émna tatpai bona. Katé luta odokké katimapé ha. Coba mesti pé ngo guitar sém milai gel nolu mobiye bona. Ai kamang. Ajun kamang doi. Thank you, odokké Mising réngam hé video sém sobok lela, odokké next video karone nolu ajjo wait la duto popéna. Odokké tension kapiye bon, like bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe bilang. कारण ngo सबका दिल में रहेगा, सोच के हम बहुत बड़ी गलती करके रखा है। Odok légang like share to kori dibi aru odokké thank you, bye.